Kesamuaken ya, kesamuaken yayati manusan Pandhawa. Dini tan kakening sosot upadrawa buang pang. Wapan waniang ajak-ajak. Uli linggih sira Paduka. Pakeliut Paduka Batara Sang Hyang Tri Semaya. Luh, luh, raga, luh, raga. Wapan makueh manusan Paduka Batara, pangemasin pati pusi. Ya teras kahanane manusia, siapa? Kawekasan ngastitian yui Paduka Batara. Pakeliut. Hyang Wisnu tumedun, tumedun Paduka Batara. Ini, ini, Ratu, Ratu Sang Prabu Hyang Wisnu. Tulus, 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 tulus. Lén mula cahya gumiung nuwun. Mula saja beli, rikalenang paragayan Ida Batara Wisnu sampun sida ané madan nyedam mantep sing gedé. Silih sinunggil Ida Hyang Semaya. Pamalem saja demi. Sayuwakti Ratu, rikalaning sapamijilan, sapamedalan, paragayan. Sayuwakti dayuh ikanang jagat kadi paramangkin pipih Déwa Ratu Agung. Sampun ledang Paduka Batara tedun. Sané mangkin lugra yang titiang pacang menak minakadi linggih Ida Hyang Batara. Pakeliut! Wasang tape manusan Paduka Batara. Lemakané natan kakening sosot upada. Wakulun Paduka Batara Hyang Batara. Tumedun, tumedun Paduka Batara. Mangda nénten titiang kecakrawan kawan itu. Mula saja, Li. Turun titiang ngojah minakadi. Oh, pasti kan itu. Oh, titiang nunas, mangkin ring Ratu, kemudian titiang sinareng sami. Sayuwakti, sayuwakti, Setia. Ya, sampun. Sané ngapi rarisang malinggih. Ida sesuunan sampun medal. Mas, Ida ring Ratu, kemudian titiang sinareng sami, mangda ledang malinggih ring genah soang-soang. padudung-padudung Paduka Batari. Muga-muga prasida jagat kadekaning manusan Paduka Batara sida pamanggihaken sadia lan rahayu. Guru Déwa, Déwa, yén suja mala kéto, lan jani yén bebareng, pang sida I Déwa bareng tangkil kemu lantas ring Ida Sang Batara Siwa. Ané jani pang sida jani Déwa tatas, ané jani tiang bakal ngantos sapanginjilan Ida. Pakulun. Wapan sampun jangkep jayati. Luwat tumudun, tumudun Paduka Batara. Luir gumeter masih kanang pertiwi kali. Sayuwakti Ratu. Itu katekaning surya. Makajaran sayuwakti kajinayang jagaté kadi mangkin sugara, sugara titiang. Uduh, sugara titiang ngojah minakadi. Uduh, déwa-déwa anaké bumi déwa. Ané jani déwa sida matemahan kadi kabaos barong suwadi. Ané mangkin sida matahan, matemahan Batara Wisnu, kadi mangkin sida dadi topéng keléng. Duh, Déwa, lan jani bareng-bareng sida Déwa ngangenduhaken sida ring kandang jagat Ida Déwa. Kasarengin antuk Hyang Batara Brahma. sida mangkin ning déwa. Nyomia sananing gering mala ada dini di jagaté magenah lantas dini dados pada. Ratu, Ratu, Sang Hyang Tri Sembah. Uri sampun paduka Batara Dukuda. Nggih. Sané mangkin titiang kaulan widanang kampung pacang ngiring. Mangdané para sida paduka Batara Bapa Katri. Sida nglesuaken. Yogan sira Batara. Titiang Mas, malinggih sareng sami. Malinggih sareng sami. Tunas titiang, kraman titiang sareng sami. Tiang tukang Ida Betara. Jagi sawah. Tunas titiang sami kraman titiang mangda malinggih. Sané sisi kaja, sisi kalér, tunas titiang tedun malinggih. Sané sisi kalér, durus tedun, sampunang mrika, sampunang berdiri mrika. Nggih. Wan perwarnana di lampah Ida Hyang Sri Semar. Wus Prabu Yayat Titi Malu di kanang catur. Tunas sareng angga pecalang mangda wénten nyanggra ring dalem. Tunas titiang ring angga pecalang. Mangda wénten nyanggra sané piasané. Sané sisi kalér, sisi kalér sané maduur, durus ya tedun aja bas nggih. Tedun, tedun. Tuan Purna lampah Ida Hyang Sri Semar. Mangké sampun parab malu di kanang catur. Aduh. Titiang nunas keluarga sané madué keluarga kaligian, tunas titiang mangda didampingi, kabantu sareng angga pecalang. Suba lantas dadi sida, apa kalawan dadi sadewa. Ngiring, Ida Betara. Inggih. Suba lantas dadi catur pasti. Duh. Oke, pang para sida, lesu minakadi. Moga-moga sida nglesuang tapan Ida, yogan Ida Betari. Iban pangetikan banyak ing ngemasi. Ratu, Ratu Betari Aksi. banyak Paduka Betara. Sira wekasan jagi, napi wastané ngastiti nyiwi linggih. Sira nglanturang bakti riki ring mercapada. Nunas bantuan angga pecalang, mangda dibantu dumun. Ratu Agung, dia merem-merem, makeceran renasa bumi betul tidak menari. Makeceran pratiwi talu. Luihing prabawa, karoro karo rupan. Ratu. Tut. Luir kawinawa. Ibu, medal, Ibu. Rerain itu mati jauh. Ini terus. Tolong niki, tolong niki. Tidak udah sama anda wénten ngabih niki. Sané kerauhan utawi sing kelingganan mangda ledang puniki ngabih. Niki jagi katuran bakti pamendak dumun. Tunas titiang, keluarga sané okané kelinggihan, tunas titiang mangda wénten saking keluarga mendampinginya. Mangda wénten mendampingi kasarengin sareng angga pecalang nggih. Oh. Nggih. Nunas angga pecalang, angga pecalang mriki dumun. Mriki. sira Sang Hyang Pertiwi. Wahyu Teja Akasa Surya Candra. Iya, gumetar ikanang pertiwi tala. Ri sadakalanira sira Hyang Canting Kuning. Askingon kondenira Hyang Widi Suksma. Uhun anak sira. Anang. Wahaning Setra Gandamayu. Hyang Uma Dewi angrangsuk punang busana. Hyang Rohini Durga Bhairawi Narada. Antiwan yoganil. Mijil katini kanang watek buta yaksa buta yaksi. Jendai tiut. Ulun Hyang Rohini Durga Bhairawi. Irap titih samuikang praja menala. Ya. Keluarga mangda wénten ngabih sané kalinggihan, kidang nunas mangda wénten sané ngabih. Rarisang mangda sareng-sareng masolah. Iya, tumuju kamarikanang catus pati. Dalang Kakung. Oi, lugra, lugra Hyang Betara. Oh, warahakena apa mimitan tiang. Oh, tangkila lawan sira ingulun kaya mangké. Sugra, sugra titiang ngocah. Ingulun angulangun marikanang catus pata praja menawi. Dadia katon sira Ki Dalang Kakung. Wah, nglaraken ikanang aji darma pawayangan. Dadia penget ingulun. Tiang suka sira ulun kaya kayeng mang. Papuan sira Ki Dalang Kakung angawé suka purna sariring sari. Ah! Sugra, sugra titiang ngojah ngena kadi utuh pawecanan Ida Hyang Betara. Déwa, déwa Dalang Kakung. Gargita anak muka manira. Matur ni déwa, prasida watu dini dicatur matur. Ngaturan sahananing darma, upadarma, muang sané kecap. Yadnya. Mawastu umingata, umingata sira Hyang Betari ring paraga-paraga déwi. Terus, terus matur Ratu. Samangkana. Inget. Ulun wenang. Iya, wateking buka budi kala. Mangkana juga sira Sang Hyang Tri Semaya. Wenang juga anyomia wateking buta kala kabeh. Apaning ulun rumawak sira Sang Hyang Adi. Lawan sira Sang Hyang Panca Maha Buta. Kéwala! Lingakena pawarah sira ing ulun kaya mangké. Dalang Kakung! Sira wenang anglukat anyuda malih manusa kabeh. Yan hana manusa, kakeni baya kaganapan. Kasungsang kacarik katadah kala. Kena danda Déwa Betara. Kasapu ikang bapa babu kaki nini buyut. Wenang sira anglukat. Sakuehing mala papa petaka manusa kabeh. Mangké sira ing ulun anu. Wong ayu bayu pati paduka. Mangké sapa? Gumanti sungsung pundut kecil. Wénten sunan mangkecil. Bisa dia titiang pacang melepakan. Wana prasida lebur sahananing dasmara. Hi. Alane mangda wong metu salah bedi. Ri, mangda wong metu ri kuning wali. sami. Durus jeg melinggih, melinggih ya, melinggih sareng sami. Melinggih, melinggih, dumun, melinggih, melinggih. Salah, salah, salah. Melinggih, melinggih, dumun, melinggih. Silakan Ida Betara. Durus mangkin Ida Betara Durus melinggih. Ida sesuunan. Terus.